وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Astagfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamantul usul wa ma'mun wa salam sya'un zahiran wa batinan. Wa ila hadratir rasul sallallahu alaihi wasallam. Summa ila arwahi ahli baitil kiram was sahaba wal qarabah wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin. Khususan ila ruhi sayyidina al-Hasan al-Basri wa ila ruhi sayyidina al-Junaidi al-Baghdadi wa ila ruhi sultanil awliya الشيخ عبد القادر الجيلاني قطب الأكوان سيد الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم سلمان المدني وإلى قطب العلوم أبي محمد الغزالي وإلى الشافعي وخليفته والنووي خليفته ثم إلى روح سيد محمد القطبي وإلى محمد المالكي شيخ محمد شرعوني عبد إلى أبي محمد أمين بدري ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وأصحابنا ولمن أحبنا ولمن أوصانا بالدعاء ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة ويعطونا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وخصوصيتهم وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزة وفي القيامة وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يطور عمرنا إلى فوق 100 سنين في صحة كاملة وعافية كاملة لإعلاء كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين وأن الله يرزقنا والحاضرين الفتوح والمنى وصلاح الجسد وروح بتوبة النصوح بحق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأن الله يدخلنا أجمعين جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kemudian halaman 12 lah. Yalah. Di bawah ini. Yalah. Bismillahirrahmanirrahim. Di bawah ini ada tersebut rukun-rukun iman 6 perkara. Bermula arti iman yaitu tasdiqum, yakni membenarkan, dan arti Islam menjunjung akan segala perintah Allah Ta'ala jua adanya. Jadi pengertian iman itu andaknya di dalam hati manusia. Jadi arti iman itu artinya percaya dengan adanya Allah, percaya dengan kepada Rasulullah, percaya kepada hari kiamat dan lain-lain. Andaknya di dalam hati kita. Jadi arti iman itu artinya percaya. Satu. Yang kedua, arti Islam. Islam itu artinya itu bahasa Arab.
bahasa kita artinya selamat, atau menjunjung akan segala perintah Allah Ta'ala. Jadi Islam itu pengertiannya menjunjung atau melaksanakan segala perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan Allah, atau yang disebut orang takwa. Takwa bisa kita dapat dengan 3 cara. Pertama, ada ilmu takwa. Apa ilmu takwa? Yaitu mengetahui tentang yang haram dan yang halal. Yang kedua, yaitu menjaga pemakan kita dan minuman kita dan pakaian kita. Yang ketiga, yaitu banyak beribadat, baik ibadat zahir kayak sembahyang, puasa, atau ibadah batin, ingat lawan Allah. Jadi itu takwa. Tapi sulit kita mencapai takwa itu sulit, banyak gangguannya. Tapi bila takwa kita berhasil kita, sebab takwa ini luar biasa. Di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Nah, itu di situ adalah terdapat takwa. Pertama, beriman. Yang kedua, mendirikan shalah, sembahyang. Yang ketiga, mengeluarkan sedekah. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, kan? Yunfiqun. Jadi kadangkala kita mendapat titel takwa kecuali pertama iman, kemudian sembahyang, kemudian mendirikan sembahyang. Jadi sembahyang itu artinya mandirikan, bukan melaksanakan. Sebab bila arti melaksanakan itu asa berat kita menggawi ya kah? Tapi kalau mandirikan atau yang disebut sembahyang itu adalah keperluan kita, bukan kewajiban kita, tapi keperluan kita. Artinya perlu itu lebih daripada wajib. Kalau wajib itu bisa rasa berat melaksanakannya kah? Aku juga kada wajibnya, kada menggawi. Nah, ya. Tapi bila kita yang perlu yalah, sembahyang itu perlu kita melaksanakan, kan wajib. Jadi bila perlu itu berarti kada digawi. Sebab kita perlu berhajat kepada Allah lewat sembahyang. Nah, jadi melaksanakan sembahyang itu salah satu gawian takwa. Gawian takwa, sembahyang fardu dan sembahyang sunat. Sunat qabliyah, ba'diyah itu jangan sampai kada kita gawi. Apalagi ujar Nabi dalam hadis Nabi, artinya bila kawa menggawi imba sembahyang maghrib 6 rakaat sama pahalanya beribadat satu tahun. Ya kan? Amin kawa. Tapi bila kita kada kawa ya. Tapi dilanggar kan. Tapi kawa ya kah? Nah bila di rumah kawa menggawi. Jadi bila kawa menggawi 6 rakaat sama ibadat setahun. Ibadat setahunan kawa lah kita lah. Yang ada kawa ya kah? Usahakan ya kah? Nah itu arti Islam, menjunjung, melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan yang dilarang
Allah. Ya kah? Jadi maling, mencuri, mabuk, ya kah? Dan lain-lain. Nah, kemudian bermula rukun iman yang pertama, percaya pada Allah Ta'ala bahwasanya Ia Tuhan yang yang ma'bud bihaqqin. Yang ma'bud artinya orang nang disambah, nang berhak disambah, yaitu Allah. Lalu ada orang betakun, non muslim betakun, kenapa aja kami ini dilarang menyembah berhala patung, sedangkan orang Islam menyembah Ka'bah? Kira-kira kayak apa kita menjawab, Ustaz Rian? Ada orang betakun, non muslim betakun, kami ini kenapa aja dilarangnya menyembah patung, sedangkan orang Islam menghadap kiblat sama ujarnya menyembah kiblat. Kira-kira jawabannya siapa dapat? Siapa yang dapat? Ustaz? Jawabannya, kalau menyembah patung itu Allah melarang, dilarang Allah, ya kah? Kada boleh. Sedangkan kita bukan menyembah kiblat, tapi karena perintah Allah yang menyuruh kita sembahyang menghadap kiblat, kita wajib melaksanakan perintah, ya kan? Bukan menyembah kiblat, gak ada. Nah, kita sembah tetap Allah, tapi kita kada melihat Allah, lalu Allah menyuruh kita menghadap kiblat. Ingat, jangan sampai kita sembahyang itu menyembah kiblat, tapi menjunjung perintah Allah. Alhamdulillah. Tuh, ada orang bertakun. Ya, untung kalau menjawab. Kenapa jadi kalau menjawab? Karena ada utak pengleh. Si utak tuh hendaknya di kepala. Utak bisa pakai kalau otaknya sihat. Al-aqlus sihati fil jismis sihati. Akal sihat andaknya di dalam tubuh nang sihat. Kayak apa tubuh kita supaya sihat? Bawa makanan nang bergizi, makanan nang halal. Niscaya akal otak kita kawa berfungsi, kawa berpikir, ya kah? Nang mana nang dilarang, nang mana nang disuruh. Amunnya kada utaknya kada sempurna, kada kawanya, ya kah? Kada kawa. Nah, jadi rukun iman itu pertama percaya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Lain pada Allah, haram kita menyembah. Nah, kemudian rukun iman 6 perkara. Pertama, antu'mina billah. Itu bahasa Arab. Pertama, bahwa kita percaya atau beriman dengan adanya Allah. Wa malaikatahu, dan percaya kepada malaikat Allah. Nang berapa? Nang wajib kita ketahui, malaikat itu ada berapa? Ada 10, ya kah? Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nangkir, Rakib, Atid, Malik, Ridwan, ya kah? Tuh jaka kawatu hafal lawan tugas-tugasnya. Malaikat Jibril tugasnya membawa wahyu, malaikat Israfil tugasnya meniup sangkakala, malaikat Israel lah, namanya nang menurunkan hujan lah, ya lah. Jaka kawa hafal bang lah. Nah itu. Kemudian wa kutubihi, dan percaya dengan kitab-kitab Allah yang 4.
Ya kah? Apa? Pertama Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Wajiblah kita memakai Injil, Zabur, oh ya ini. Lalu kita disuruh memakai yang ada di Taurat, Injil, wajiblah. Wajiblah. Apanya? Ya mengetahui kitabnya tuh wajib. Cuman ada Taurat, Injil ini. Lalu kita disuruh memakai yang ada di Injil, Taurat tuh. Wajiblah. Ada wajib. Yang wajib itu Al-Quran. Kita hanya mengetahui kitab-kitabnya, kitab Allah, yaitu kitab yang diturunkan Allah, Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Itu yang wajib kita pakai. Makanya waktu orang meninggal di dalam kubur ditalakin pula, marabbuka wa man nabiyuka wa ma kiblatuka, ya kah? Itu aja. Kenapa aja orang mati itu ditalakin hidup ke pulang? Hidup orang yang sudah meninggal tuh dipatak, dibuat dalam kubur, hidup pulang. Enggak ada percaya, mati dulu. Sebenarnya mati, ayo sebenarnya mati dulu. Habis kemanya ya. Hidup pulang, hidup. Buktinya Allah Ta'ala dalam Al-Quran apa? Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un 'inda rabbihim. Jangan ikam sangka orang-orang yang mati syahid itu mati kada, bal ahya'un, bahkan mereka itu hidup. Orang mati syahid termasuk orang-orang yang menuntut ilmu agama lalu mati. Nah kayak kita nih kan, balik ke rumah punya, ya kah? Imbah bulik lalu neguring berniat kena. Ulun isok kana bila panjang umur hendak sembahyang subuh berjamaah. Hendak menuntut ilmu, kalau pulang ilmu agama isok punya panjang umur. Sekalinya pas mati, maka hendak kana pulang bendera. Hijau ya kah tulisannya, kada Golkar, kada PDI, kada PP3 kah? Ada, tapi tulisannya Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Siapa hakon ditajak bendera di muka rumah kita. Oh iya ini siapa hakon? Sebenarnya aku lah. Ada hakon ya kah? Siapa hakon menanjak bendera Inna lillahi ditajak di muka rumah kita. Kita kan ada namanya. Ya ada hakon lah. Ada hakon. Sebab yang paling ditakutani bendera Inna lillahi itu yang ditakutani ya kah? Mulai sudah bertajak innalillah tuh ya, pacang ada lagi di rumah tuh seekongnya kah. Jadi orang yang mati syahid termasuk orang-orang yang menuntut ilmu pas kita mati mamanya, tapi kita sudah berniat. Nah itu dicatat Allah Subhanahu Wa Taala niat kita itu. Makanya kan hadis Nabi itu apa? Dalam hadis Nabi niyatul mu'mini khairun min ibadihi, ya kah? Niyatul mu'mini niyatul mu'mini khairun min ibadihi min amalihi, ya, min amalihi. Niatnya orang yang beriman itu lebih bagus daripada perbuatannya. Tapi tadi perbuatannya itu bukan perbuatannya si nang beriman tadi, gara ini perbuatan orang non muslim. Contohnya orang nang kada Islam nih, umpamanya bersedekah, berwakaf untuk masjid, tahu langgar, kan dia dapat pahalanya. Tapi orang nang beriman niatnya aja belum begawi sudah ditulis pahala satu, bila digawinya ditulis 10. Makanya kita berniat, innamal a'malu binniyat. Setiap pekerjaan kita sertakan niat.
Waktu turun pada rumah tadi, nah kalanggar ya lah menyet anak sembahyang maghrib berjamaah hendak menuntut agama. Pas mamanya kada sampai bagian naik di anak langgar situ sekalinya tarabah ya lah tarabah sekali diberi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kayak gitu tetap ditulis Allah Ta'ala orang ini sudah melaksanakan sembahyang berjamaah sudah menuntut ilmu. Ada kegempangan Allah Ta'ala Tuhan kita yang sangat pamurah luar biasa. Kadang kayak Allah Ta'ala itu pamurahnya ya kah? Manusia pamurah tapi ada untingan. Kalau Allah Ta'ala pamurah kali itu untingan nang apa ya kah? Ada untingan nang apa? Allah Ta'ala itu pamurah hendak mengambil manfaat ada. Nah itu ya kah? Nah itu. Jadi kitab-kitab Allah, kemudian warusulihi dan sekalian Rasul Allah yang 25 yang wajib kita ketahui 25 Nabi dan Rasul. Yang paling banyak cobaan ujian siapa nah? Bana yang mana yang diterima? Siapa? Nabi siapa Ustaz Bian? Nabi siapa? Lain. Nabi siapa? Nabi siapa? Nabi Ayub. Nabi Ayub tuh luar biasa ya kah? Sampai menurut cerita itu tak tinggal tulang lagi. Ini habis nih gula memakannya oksigen. Cuman hati sidin aja lagi nak ingat Allah. Bini sidin beritaan mami saya sidin, anak-anak sidin matian. Karena apa? Karena iblis. Sebab ujar Allah Ta'ala, iblis bila kawa ikam hancur imannya Nabi Ayub tuh nah kemarat datang iblis menggoda. Ujar iblis, hai Ayub ikam bisi anak banyak kalau Ayub tuh rumah ikam tuh rubuh matian anak ikam. Alhamdulillah aja sidin anakku nang mati, aku ada mati. Tarik iblis ya Allah. Itu pulang didatangi nya bini Nabi Ayub berempat. Allah didatangi bini Nabi Ayub tuh sayang lawan Nabi Ayub ya kah? Lalu diberi cobaan bakuringan awak sidin bahulit kadena punya bini sidin tinggal seikong ngejena sayang lawan Nabi Ayub ya kah? Sekalinya napa nang seikong ni pulang kadakawa Nabi Ayub memberi nafkah zahir lawan batin ditinggalkannya juga. Cuman ujar Nabi Ayub, bila ikam nih hendak memisahi aku, tapi kena bila ikam hendak berbulik lawan aku, ikam karena ku pukul kurajam 100 kali bisa tak kisah Nabi Ayub. Nabi Ayub suranganannya awak sidin tinggal tulang. Lalu diperintahkan oleh Allah lawan Nabi Ayub agar batis Nabi Ayub tuh tumit sidin tuh mahantak kabumi. Lalu timbul banyu itu nang diminum sidin, imba diminum sidin otomatis sembuh penyakit sidin. Kembali mas Nabi Ayub. Imba itu berjalannya sidin sugih pulang. Sekalinya bertemuan nang bini sidin nang misahi itu deh. Hendak lawan sidin bilang, ujar sidin, aku kada kawa bebulikan lawan ikam kecuali aku harus memukul ikam 100 kali. Maka ya Pak, ambil sidin, bilah lidi, kumpulakan sidin 100 bilah. 100 bilah. Bila lidi itu, kumpulakan 100 buting. Lalu dipukul sidin, di mana sidin memukul? Di telapak batis. Pukul sayang, bilah lidi.
adalah kira-kira sakit lah. Nah, jadi Nabi Ayub itulah yang paling berat cobaan sejin. Dan kita jangan menyerah. Nah itu, jadi 25 rasul yang wajib kita ketahui, yang ulul azmi itu ada berapa? 5 kah? Nah, termasuk Nabi Muhammad. Nah kemudian beriman wal yaumil akhir, dan beriman hari akhirat atau hari kiamat. Kiamat itu ada 2, ada kiamat sughra, ada kiamat kubra. Kiamat sughra yaitu seperti terjadinya gempa bumi, gunung meletus, banjir, tsunami, nang besar karena hancurnya dunia. Kiamat kubra. Nah wajib kita percaya dengan hari kiamat. Kemudian wal qadri khairihi wa syarrihi, percaya dengan kadar nang baik lawan kadar nang kada baik. Kadar nang baik contohnya umpamanya kita ditakdirkan oleh Allah Ta'ala sebagai orang yang beriman, Islam, beriman, luar biasa ya kah? Cuman ada yang kada ditakdirkan orangnya Islam tapi kada beriman, iman KTP atau Islam KTP. Gimana buktinya? Orang sembayangan inya nongkrong di warung, itu Islam KTP. Ya kah? Kalau Islam yang beriman ya kita nang dudukan ini. Ya mudah-mudahan iman kita sempurna. Nah, kemudian ada nang jahat, kadar takdir nang kada baik. Pamannya kita nih, tan bisa bilang motor. Ulun pernah beberapa kali kata saya kada datang ke majelis ini, datang sorangan sepeda motor. Maka kemudian pas sampai di tikungan situ kada maiti lagi betis ulun berarti kaki palsunya tak pacol. Pas beli tikungan pacol kada merasa ya sampai ke sebarang sakali hendak bagana aku terbalik. Makanya ulun kedua ini lagi sorangan pekandaran diantar dengan Gojek. Jadi kedua ini lagi ya. Yang kedua waktu mengambil anak ke Sungai Andai, anak milik sekolah, angin hujan. Nah itu takdir ya kah? Takdir. Naik jembatan yang tinggi tuh, sering hujan badan sepeda motor itu gundul belakangnya, malah carai capuk ya berapa. Ada mengenai waktu itu laju bangnya naik. Nah yang ketiga waktu ulun waktu mulai anak di rumah tuh anak turun kendaraan sekali pas terlambat. Nang keempat waktu mengambil anak 2 untung udah terubah daya harus masuk ke Firdaus ke Sungai Andai itu sekalinya ada bibinin kendaraan meranjah untung udah terubah. Hanya kah takdir kada kawa dihindari sampai bila sampai takdirnya ya kah kada kawa dihindari. Itu takdir nang kada ya kah udah nang ulun tarabah di sini kan sasap sampai kapal 14 jauhnya kapal 14 itu parak gembut dekat takunan yun mana pasar nih pasar anak Sungai Lalut pasar Sungai belum jauh lagi sana 1 hafal lagi nang seharusnya 1,5 jam sampai ke rumah ini parak 2 jam ya kan? Nah itu takdir kada kawa dihindari. Jadi kedua ini lagi kendaraan banyak apalagi malam nih mata kada lagi kada awas ya. Nah itu takdir Ustaz Sujanai.
Diundi lagi ya kak. Nah kemudian itu mengisahkan ulun lah. Rukun iman yang keenam, percaya pada takdir Allah Ta'ala di dalam kejadian tiap-tiap sesuatu. Wajib kita mempercayainya ya kak. Nah rukun iman yang ketiga, yang berapa? Yang mana belum? Yang di mana? Ini jauhnya ke 6 nih. Yang pertama, yang kedua, di mana? Biring. Ya. Anak lekas tamat nih. Rukun iman yang kedua, percaya pada sekalian malaikat, bahwa malaikat hamba Allah yang mulia, bukan laki-laki, bukan perempuan, dan sangat membuat taat pada Allah Ta'ala, tiada membuat maksiat. Maka wajib iman dengan dengan tafsil daripada mereka, yaitu yang tersebut di bawah ini. Nah jadi yang kedua yaitu kita wajib percaya kepada malaikat. Malaikat ini tidak pernah maksiat, tapi pernah terjadi malaikat protes lawan Allah. Ujar malaikatnya, kan manusia ini diberi Allah Ta'ala akal dan hawa nafsu, sedangkan malaikat itu hanya diberi akal, tidak bisa hawa nafsu. Lalu malaikat ini melihat manusia nih ada diisi hawa nafsu, kawa kawin, kawa makan, ya kah? Lalu bihirinya hendak juga kayak manusia. Lalu ujarnya malaikat, ya Allah, ulun beri juga kayak manusia hawa nafsu. Ujar Allah Ta'ala, ada kuluku ikang ada kawa ada tahan, ada ya Allah, ulun hendak juga mencoba. Ayo ya Allah Ta'ala, imbah diberi hawa nafsu, lawan malaikat nih turun ke bumi, jalan-jalan, sekalinya melihat salawar kintat buritnya, maaf meinjut buritnya injut ya lah, meinjut dah, karena malaikat sudah ada bisa hawa nafsu, lalu otomatis ini ada bisa kemaluan ya kah? Ya, nang ada hawa nafsu itu lantaran ada bisa kemaluan. Lalu kaget ya kah? Kaget. Nah, lalu merupakan kiai mengiawai. Nyawa ya kah? Nyaw. Ya kah? Atau sayang. Wah, bibinian ini bila dikiau sayang, ada kakaruan berjalannya ya kah? Ada sipak-sipak di situ. Ya kah? Dirupakinya, imbah dirupakinya oleh malaikat tadi. Dirayunya sampai hendak memperbuat zina. Cuman ujar nang bibini, aku hakon berbuat zina, tapi pilih antara dua. Kenapa? Pertama, minum arak, yang kedua berbuat zina. Ujar malaikat nih, kalau berbuat zina bisanya gana, kalau minum arak apa aja betaubatnya kah? Kau hanya betaubat ampih ya kah? Minum araknya ya surunginya, imbah disurunginya arak minumnya, lalu mabuk, hilang akal. Anjung aja nah. Ya kah, ada kakaruan pikiran, jalan, melihat bibinian sedang duduk di bawah pohon. Nah, apa daripada digesaknya lagi ya kah? Gesaknya lagi, apa lagi jatuhnya? Terjadilah zina.
imbah inya manggawi zina, lalu takutan hati dibunuhnya nang bibi teh. Dosa berbuat zina, dosa minum ngapa? Lalu ya Allah Ta'ala, hai malaikat, sudah keberatan kalau nih kamu, tapi yang ada masih. Maka apa ya Allah taubatnya? Ada taubatnya. Taubatnya ikam dihukum mulai wayah ini sampai hari kiamat. Dipukul, dirajam, naiknya ke atas langit, lalu bagana di atas langit kada kawa, langit aja, kada kawa ke aras, kada kawa ke bumi, lalu dijadikan bintang. Ada nang bintang nang ya mana rajin dia ada Allah. Nah itu ada ngarannya cuma ulang gede ngarannya. Itu malai. Anak protes panggil lah. Itu aja kira-kira yang kita usahakan. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaatnya. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, bisa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita, sahabat-sahabat kita, mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan sekalian saudara-saudara kita yang mana mendapat musibah sakit, garing, baik di rumah sakit atau di rumah, mudah-mudahan disembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan orang-orang yang beriman yang ada di Palestina dan di Gaza, mudah-mudahan diberikan kesehatan dan mereka mati syahid. Kita doakan bila bangun tengah malam baca surah Yasin, niatnya untuk menghancurkan orang-orang Yahudi. Ulun melihat di Facebook tuh Masya Allah, orang ada yang panggil bulu, ada yang tangan bersarak-sarakan, Masya Allah, orang Islam. Kasiannya. Untung ada di Indonesia. Seandainya di Indonesia kayak apa lah? Nah, kadang-kadang kalau dibayangkan ya lah, untung ada di Indo. Nah, mudah-mudahan mereka-mereka yang meninggal, mereka mati syahid. Dan mudah-mudahan yang masih hidup dikuatkan iman mereka. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah kullu niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Ta'alim. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إلا الله، لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله.
سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 يا رحمن اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وبارك وسلم أجمعين لهم الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الذاكرين وحمد يعطي الأعمال وكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الواسرين اللهم أوصل وهدي وبلغ وتقبل سواء من قرآن من سورة الإخلاص والتهليلات والتسبيحات والصلوات وغيرك من أنواع الخيرات فضلك وجودك وكرمك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين بإحسان الدين ثم إلى أرواح الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ثم إلى أرواح سادتنا أمينة وسيدنا خليفة الكبرى وسيدنا عائشة الرضا وسيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله عنهن ثم إلى أرواح سيدنا الحسين رضي الله عنهما ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا ثم إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعل كداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وإتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار وشراعا لهم من النار وحجابا لهم من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مسواهم ومأواهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من خبرة النيران برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد وارحمهم رحمة عامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ادخلنا وإياهم جنة الفردوس اللهم أدخلنا وإياهم جنة الفردوس اللهم أدخلنا وإياهم جنة الفردوس بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كما مننت علينا بالإيمان فزدنا منه وكما مننت علينا بالإسلام فزدنا منه وكما مننت علينا بالعافية فزدنا منها إلهنا تب علينا توبة نصوحا اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وجينا شره وفي جميع الطاعات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل ulun minta maaf minta halal minta ridha sayang
أكبر